banndiraaɓe meɗen lanndiiɓe ngal ɗoo lanndal, e nder audioji maɓɓe ɗi juutaari hay seeɗa, 58 secondes, fii oo ɗoo gorko annduɗo ɓeyngu mun goo e nder rewɓe makko ɓen hino waɗde shirku, kanko non himo fankidi e ɗum. Ɓe jonni misal shirku on. Jooni wano himo anndi ɓeyngu makko goo yahay karamoko. On ɗon o waɗay gereeji ɗin. Yani o yahay karamoko. Eɗen anndi non ɓee yahooɓe karamoko, salteyaagal ko ɗon haaɗi. Karamokoojo on ko salte, yahoowo karamoko on ko salte. Fii hen ɗum, karamokoojo on taw on ɗon ko waɗɗo plaque wal taw kooli ka tiinde mun, ana kaafirun, min ko mi keefeero. Sabu kala waɗoowo karamokoyaagal, bi ma'ana karamokoyaagal ngal, ngal annduɗen ngal, e wi'aali de jooɗiiɗo no janna fayɓe, maa jooɗiiɗo no janna yimɓe, maa jooɗiiɗo no anndi ko yimɓe ñawndirtee, immorde e kaaki, walla ɗaɗi, walla ceɓe, walla aayeeje e hadiiseeje muccirɗe. Wonaa ɓee karamokooɓe ɗoo wonɗen wi'ude. Karamokoojo mo wonɗen wi'ude karamoko kaafiri on, ko on waɗoowo kataba lasraari, kullu kaahinin aw saahirin kaafirun billaahi jalla wa ala. Kala ndureejo, kala mbileejo ko keefeero, ko yedduɗo Allah tabaaraka wa taala. Ɗum kan, wota ɗaɓɓu hay gooto e ɓen laɓɓinteeɗo. Kala mo ɗaɓɓituɗaa e karamoko kataba, e karamoko baatini laɓɓinteeɗo, a tuunay ko o tuunaynoo kon. Sabu ɓe wi'i wo, "Man lam yukaffiril mushrikiina aw shakka fi kufrihim, kafara ijma'an." Shirkooɓe ɓen, kala mo heeferɗinaari ɓe, maa tawa no sikkitii keeferaaku maɓɓe ngun, haray kanko ko keefeero. Allah yeetike en wonde shirkoowo ko keefeero. Shirkoowo ko soɓe, "Innamal mushrikuuna najasun." Shirkooɓe ɓen ko ɓe soɓe, ko ɓe salte. E jooni non, si Allah wi'i huunde ko salte, a wi'i a laɓɓinay ɗum, haray no way wa yawɗo ka kabine, ƴetti resa, junngo tew walla kilo tew resa, addi wi'i no lootude haa ɗum laaɓa. Resa on laaɓataa, ko si resa meemii goɗɗum, wi'aa yaa lootu ɗum ɗon, ittaa resa on, resa on laaɓa. Resa on tigi kañum laaɓataa. Awa karamoko baatini, karamoko kataba, julɗo alaa e maɓɓe. Si ɗum non wowlaama, buy e heɗotooɓe, nanooɓe no wowlee, ɓen sikkay ko ngayngu, walla sikka ko sabotage, walla sikka ko o haalindiro mo bee no haalude e hoore oya, wano anndirɗen non hannde, kaari en no wowlude e hoore kaari en, kaari en no wowlude e hoore kaari en. Kono wallaahi, wa billaahi alaykum, mo bee yo lanndo karamokoojo kataba, waɗoowo lasraari kataba, wi'a mo ene ñaawoore maa nden ko honɗum? No gasa, o yeetoto ma ko mi julɗo goy, kono non hee, menen yo Allah faabo men de. Si tawi tun ko laaɓuɗo reedu, ko nin o wiiray ma. Ko goo o yetto ma menen on kan, moƴƴere alaa e amen few. Ɓay mi nanii keetaya ɗoo. Karamokooɓe ari waɗi bayaana ɗoo e juulirde, ɓe yewti fii lasraari moƴƴa. Nokku goo no keetaya ɗon, ka karamokooɓe kataba, retrouvailles des marabouts. Ka ɓe fottata ɗon, hiɓe waɗi pakka on, ko ɗon ɓe arta ɓe jooɗoo, ɓe habboo client. Ko annditaa ko tuundi, ɓe waɗay démarcheuriyaagal. Anndi fenaande kadi ko ɗon haaɗi. Démarcheur fof fayda ko fenoojo. No fanɗi démarcheurjo nunɗuɗo feewuɗo, wowloowo goonga. Maa mo ñaamataa ko harmi. Jooni non ɓe waɗay karamokoyaagal, ɓe waɗay démarcheuriyaagal. Ustaas yo ari waɗi ɗon bayaana, tawi no nanaade ka micro. Goɗɗo arri ɗon, o wi'i, "Hee, ko e hoore mon wonaa ka juulirde ɗoo." Goɗɗo e karamokooɓe ɓen inni, "Ee, o no wowlude ko o anndaa. Sa yo no inna ko men bandi, o anndaa men woni. Menen meɗen feƴƴi wi'eede bandi." Karamokoojo kataba on wowli ɗum. Miɗo anndi mo kadi, kanko karamokoojo wowluɗo ɗum on. Miɗo anndi no o wi'etee, miɗo anndi ka o hoɗi, miɗo anndi mo ka tagudi si o darike yeeso am. O wi'i, "Ee, o ustaasjo wonɗo wowlude ɗoo, o anndaa men. Mo wi'i men ko men bandi, o anndaa men woni. Menen meɗen feƴƴi wi'eede bandi." Oya wi'i, "Jooni non ko honno duwaɗo wi'eede wo menen ko non titre, men alaa titre." Ɓay o filanike men yeeso karamokoojo, min no eɗo mari titre. Allah wi'i ko on soɓe. O wi'i, "Falaa. Ɗum ɗon o taw sikkito de, mo anndi ko men jokki kon, o hibbay men." Awa ko ɗum waɗi hiɗen wi'a, anndugol goɗɗo walla anndugol ko wonaa ñaaweede kon wallitoto neɗɗo haa o nunɗa ka ñaawugol. Min miɗo humpitii fii mun. Miɗo anndi defte mun seeɗa. Miɗo anndi saa'iiji goo feƴƴunooɗi, yo Alla yaafo ko feƴƴi. Karamokoyaagal ko keeferaaku ɓalehu, kirun, kirun, kirun. Katabayaagal ko keeferaaku. Kala yahoowo ɗun, yo anndu ko e keeferaaku woni yahude. Sabu ndaaree ko nder ton kon, mi jonna on mise muuɗun seeɗa, seedee naa tooɲe. Ko yawgol yeeto maa ko wirnii. Man idda'a ilmal ghaybi kafara. Kala wi'uɗo no anndi ko wirnii, ko keefeero. Sabu Alla yeetike en, "Qul ma ya'lamul ghayba fis samawati wal ardi illa Allah." Alaa annduɗo ko wirnii dow e ley sinaa Alla. Alla wi'i, "La ya'lamul ghayba illa Allah." Alaa annduɗo ko wirnii sinaa Alla. Alla wi'i, "Sinaa Alla." Si goɗɗo wi'i, "Sinaa min kadi," haray ko Alla woni yeddude. Mo yeddi Alla, en haamay wi'ugol mo ko yedduɗo Alla. Idan fa kuffaarun hum, ko heeferaaɓe. Ɗon ko goo. Ɗiɗaɓun ɗun, karamoko baatini, karamoko kataba, problèmeji, catastropheji ko jogiɗen kon fow ka foyerji meɗen, hakkunde siiniraaɓe, kerugol siinaa mun, ɲakkina mo, liɓa ɲakko hakkunde makko e moodi makko, haa dewgal ngal bona, ko golle karamoko baatini. Enee, si Alla moƴƴinii huunde, Alla yiɗii huunde, goɗɗo bonnii nden, Alla weltanto on? Jooni non, dewgal no jeyaa e ko Alla ɓuri yiɗde. O yi'i ko ɗun waɗi ɓay Alla yewtii fii bone karamoko baatini, o ɗuɗɗinaari fii maɓɓe ka dewgal, o sifii ɓe. O wi'i, "Yufarriquuna baynal mar'i wa zawjihi, wa ma hum bidarrina min ahadin illa bi iznillah, wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, wa labi'sa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun." Alla wi'i, bonii ko ɓe woni faggaade ɗoo, karamokoyaagal, ko heɓi ton kon, e ko gollaa ton kon fow, Alla wi'i, ɲiddii, bonii muuɗum. Jooni non ko anndirta karamoko baatini ko salte, ko nambara, ɓe senda e aaden e moodi mun, ɓe senda aaden e ɓeyngu mun. Alla wi'i hiɓe golla gollal immorde e ganndal mbilehu, hiɓe senndindira ɗun hakkunde aaden e ɓeyngu mun, senndindira ɗun hakkunde aaden e ɗimmo mun. Wallaahi, karamoko baatini, karamoko kataba, ɓe waawi waɗde ɲakko hakkunde ɓiɗɗo e neene. Neeneejo on aɲa ɓiɗɗo mun. Calculer yurmeende ko woni kon hakkunde neene e ɓiɗɗo. Ko tawata ko woni kon hakkunde neene e ɓiɗɗo, alaa si naa ko woni kon hakkunde Alla e tagaangel mun. Allahu arhamu bina. Alla ɓurata en yurminde, kono si iwii e yurmeende Alla ko yurminta goɗɗo kon, iwii e yurmeende annabiijo ko yurminta mofte mun ɗen kon, ko yurmeende ko neene yurminta ɓiɗɗo kon hikkotoo ɗon. Jooni non ɓe wona sabu haa neeneejo aɲa ɓiɗɗo mun, ɓe wona sabu haa ɓiɗɗo aɲa neene mun. Ɗun fow hiɗen anndi. Ɓe wona sabu haa dewgal bona. Ɓe wona sabu haa lanɗo moƴƴo nafuɗo yimɓe folloo. Ɓe wona sabu haa bandi dundaranke, la'iifu tooɲooɓe, kansooɓe, hippotooɓe laamoo yimɓe. Ɓe wona sabu haa weldiɓɓe weldiri fii Alla wonɓe nafindirde seeda. Ɓe wona sabu haa cello, selluɗo cellen mbellen, waaloo nawna, nawna waaloo. Ɗun fow ɓe waɗay. Ɓe lampoo goɗɗo, tawa si o yehi hannde kadi o nafataa yimɓe makko, o yeƴƴitortaa ka makko. Ɓe feetina kecco, wonnooɗo janngude, wonoyoowo jaawiire ganndal, wona kaadirjo. Wa o jiwo mo ɲalluɗo ɗon nde a ɲande. Faami? Jooni di jiwo duwaaɗo janngude, gayna université. No gasa wonoya dokteerjo moolnaaɗo e leydi ndin, pharmacienjo moolnanaaɗo, wonoya ɗo jannoowo moolnanaaɗo, pédagoguejo moolnanaaɗo, ne'oowo, ɓe feetina mo ka keccu. Waɗoowo ɗun, goɗɗo no waawi wi'ude on ko julɗo fii o juulii maa o hoorii? Laa. Idan wi'ugol karamoko baatini ko heeferaaɓe, wonaa tooɲe, wonaa kansun, wonaa ngayngu, wonaa konnaagu, ko ko selli. Mo seytinii fii ɗun, yo ɗaɓɓu e liitir 2 asiid o yara. Hatta wowlee. Hatta wowlee. Kuffaarun hum, ko heeferaaɓe. Karamoko baatini ko heeferaaɓe. Waɗooɓe ɲakko e hoore goɗɗo, yiɗanooɗo, muybinɗo, wona aɲaaɗo, ɲiddinaaɗo. Ara e nder hoɗo, liɓa ɲakko, wona gereeji e taƴindiro e masiibo, e lancuru hakkundeeji yimɓe. Neɗɗo biriyanjo, mo tawata kaɲun e arsike no soccondiri, no wakkilii, ɓe ara ɓe gera mo, ɓe yolla mo e kaatime maɓɓe e talki maɓɓe, ɓe ukka mo ka anndanɗaa hoore maa, kanko e baasal ɓe yollondira. Hakkunde talki winndeteeɗi haɓɓee wi'ee yo iroye ka berɗe, e hakkunde talki winndeteeɗi wi'ee yo liɓe ka kabine, e hakkunde talki winndeteeɗi waɗee ka todaare mbayloojo on, ka mbayla, E hakkunde talki ɗi anndanɗaa hoore maa ko winndeteeɗi sunnee, nde ndoondi mun ndin saakee. Fii hannde kadi on waɗaaɗo ɗun wota hetto abadal aabidiin. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, marɗo sifa ndee ɗoo ɓernde e sifa oo ɗoo courage, si tawii goɗɗo wi'i oo ɗoo ko keefeero, an a seytinii, haray mi anndaa an ko honɗun faalaɗaa. Idan ɓee ɗoo ko ɓe heeferaaɓe, yahugol ka maɓɓe no harmi, ko ɗun waɗi mo yahii ka ndaaroowo maa ka karamokoojo baatini, yo ndaaran mo, maa yo winndan mo, maa yo jonnu mo lekki, tawa hoolaaki mo ko o gaynoowo, hoolaaki ko o wolta kon ko goonga. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki balɗe 40 si on tigi juulii, o jaɓantaake julde. Amma si tawii mo hoolii karamokoojo on, mo felliti oo ɗoo no gayna, himo felliti oo ɗoo ko gorko, mo felliti oo ɗoo ko wi'i woo waɗay. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Haray on tigi wi'i Qur'aana ko fenaande. Haray on tigi yeddii Alqur'aana, o yeddii Islaamu jippiiɗo on e dow Muhammad, walla o yeddii Alla nulɗo Muhammad on sallallahu alaihi wasallam. Jooni non ko honto oo ɗoo mari place? Ɓaawo nde o wi'i Alla ko fenoowo, ɓaawo nde o wi'i Qur'aana ko fenaande, ɓaawo nde o wi'i annabiijo ko fenaande, ɓaawo nde o wi'i aljanna ko fenaande, o wi'i yiite ko fenaande, haray ko honto o mari place ka diina? O alaa diina hannde kadi, o wonii keefeero. Si mi jonni on ɗoo exemple ji en waalay ɗoo, mise lorraaji, Ustaad Dramé en ɗoo non ɓay ko golle mun hiɓe anndi ɓe ñawndude. Ñawndooɓe ɓen no anndi tanaaji karamoko baatini ronndii kon. A yi'ay ɗoo dewo Alla, wakkilaniiɗo dewal, janngoowo, wonɗo avansude, arsike on kadi no yaaji, goɗɗo ƴetta mo naɓa mo ka karamoko salte, ɓe ɓila mo e nder kaatime e talki, e talsamaaji maɓɓe, murabba'uuji e musallasuuji, ɓe jillindira ɗun e piiji jillindirteeɗi wano ƴi'e mayɓe en, wano leydi ka berɗe en, wano sukundu mayɗo en, maa ɗun aayeeje jillindiree e soɓe ka nder kabine en, o haɓɓidee e ɗun ɗoo, kanko e nawnaare ko haa ñande, muusu ɓandu, teddugol ɓandu, yejjitugol kala ko janngi, muusu hoore e ko wewa muuɗun, ɗo ukkida on tigi e ɗun. Jooni non goɗɗo yaha ka ɓe wi'a, "Miɗo ari yo on wallan." Oo ɗoo yahii ka wallataako. Ko mo wallata? Ko ɗun waɗi Allah tabaaraka wa ta'aala wi'i, "Wa laqad alimu," kamɓe tigi ɓe anndi, "laman ishtaraahu," kala jokkuɗo ngal ganndal, kataba, el asraari, "ma lahu fil aakhirati min khalaaq." O alaa joddi ka Allah, o alaa daɗal e moƴƴere ka Allah. Idan, haray yahugol ka maɓɓe, ko ɗun ɗoo marɗen ko yewten. Jooni non, gorko annduɗo ɓeyngu mun yahay karamoko on. O accidi mo e muuɗun. Bal wurin wonde kanko jonnata oto on ɓeyngu makko yaha. Bal wonde kanko yoɓanta mo paasi. Maa awa hay si debbo on suuɗoto woni, kono gorko on no anndi ɓeyngu makko yahay ɗun. Karamokooɓe tawhiid, karamokooɓe islaamu ɓen, hiɓe wi'i, si goɗɗo nanngidii ɓeyngu mun e lasraari, e kataba, e karamokoyaagal, haray gila nden ñande si o faalaa o accitay mo. Cergal ngal o alaa bakkaatu e maggal. Accitugol mo ngol, himo newnanaa, hino dagii. Ko woni, si tawii hiɗa anndi mo yiɗu maa, no gasa si a hulɓinii mo o yehitataa, maa o jannga ko ɗun si mo yahude, si a jannii mo anndi o yahataa, haray fa zaaka afdalu wa awlaa. Haray ko ɗun ɓuri moƴƴude, ko ɗun ɓuri haanude. Jannaa mo, waajoɗaa mo, hollaa mo tanaaji ko woni e mun kon, fii yo Alla dandu si an e makko on wondaari, hara o yahoytaa ka gorko goo kadi o yaha karamoko. Sabu si a accitii sonnaajo wonduɗo e ella, hiɗa anndidi mo e ella on, a geraari haa o acciti ella on, haray a lorrii gorko goo kadi jomboyoo mo on. Ɓay ɗon anndi kala mo yiɗaa no sooda oto occasion, maa no sooda no jomba sonnaajo seedaaɗo ko risque. No waawi hara ko ella makko itti mo ka moodi makko, no waawi hara ko ella gorko on itti mo ton. Ko tantugol chance. Si tawii ko ella moodi makko on itti mo ka moodi makko, a heɓii mo, alhamdulillahi, an a tonike. Si tawii ko ella makko itti mo ka moodi makko, an a jombii mo, haray a lorrike. Ko ɗun waɗi ɗoo e on tigi accitude ko yo gerdu e mun taw. O janna, o waajoo, o holla mo ellaaji ko nder ton kon, o waɗida seedee, imma bindol, signature, maa mokobaaɓe, wonanee lan seedee. Ñande o yehiti karamoko o haray men gaynii. Nden say so watti, haray accitugol mo ngol a alaa feloore. Idan, haray ko sifa ɗun ɗoo woni nder ton. Si gorko anndii ɓeyngu mun no yahude karamoko, si o accitii debbo on, haray ella alaa. Si o wakkilike non haa o accintinii mo, haray o heɓay jihaadul mujahid, sawaabul mujahid, yani. O heɓay baraaji tinniiɗo, O heɓay kadi moƴƴere mo Alla waɗi sabu goɗɗo feewi. Nelaaɗo maakanno Sayyidina Aliya, "La an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khayrun laka min humuri ni'am." Si Alla fewnirii aaden gooto sabu maaɗa, ko ɗum ɓuri ma moƴƴande diini wi'eede ko an woni jon jawle ɗen ɗiɗi, boɗeeji ɗin ɗiɗi, gelooɗi ɗin e kaŋŋe ɗen. Si parkji aduna Alla, otooji ɗin fow wi'aama ko an jeyi, bankji ɗin fow ko an jeyi, dolarji e euroji ɗin fow ko an jeyi, gelooɗi e na'i e pucci e baali, ko woni kon ka hoore leydi fop ko an jeyi, e cuuɗi fow ko an jeyi. Si aaden gooto feewirii sabu maa, ko ɗum ɓuri ma moƴƴande. Haray on tigi no waawi etaade fii yo feewu, si tawii non feewataa, haray ko woncondirgol ngol. Ko ɗum woni ko ɗaɓɓaa. Sabu sonnaajo yahoowo karamoko, si wonii e nder galle, o lorray moodi makko, o lorray kadi rewɓe siiniraaɓe makko ɓen, tawɓe mo e ɓe o tawi fow o lorray. O lorra kadi ɓiɓɓe moodi makko ɓen, o lorritoo kadi. Sabu kala ɓiɗɗo tawɗo neene mun no yaha karamoko, haray an on a malkisaama. Kala ɓiɗɗo tawɗo neene mun golle mun ko yahugol karamoko, raɗo siiniraaɓe mun, maa pati mun ko raɗagol siiniraaɓe neene maa ɓen woni golle pati maa, hara a heɓii patiraare ɲanneere, a heɓii problème, a heɓii yiite ka maaɗa. Sabu ko neene maa woni waɗde yimɓe ɓen kon fof artante an ɓiɗɗo on. Ko ɗum waɗi mo tawi neene mun ko golle mun non, yo darto neene makko, o haɓa neene makko, o gera haa neene makko acca ɗum, fii wota neene makko rondo nge yiite ɗon, curki kin, sonda mo kanko ɓiɗɗo on. Haray ko sifa ɗiɗo wondirton. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.